Cuya raşti û zanayîş. Mehmet Şahin. Civat bîyayîş û averşîyayîşê mordemî bi xurt û xoreyî kerdişê nirx, rûmet û pîvanê modern bîyayîşî pêk amo. Di cewherê nî nirx, rûmet û pîvananê mordemî de azadî, edalet û yewbînî esta. Di estbîyayîşê mordemî û destpêkê tarîx ra nata di heme formanê civatî de, di heme averşîyayîşanê civatî de, di heme formanê zanayîşan de, di heme merhaleyanê averşîyayîşê civatî de û rayberî de cinî, zîhn û aqilê cinî esta. Yê merhaleyan ra herî muhîman yew şorişê neolîtîkî yo. No şorişo ke mordem zaf çî deyndarê ey bî, dest û aqilê cinî pêk amo. Cinî her tim bi xozaya girêdayî ya û komînal bîya. Cinî Mamozî û Amazonî hîkayeta wirdî wayan a Oxin û Zeyn mînakî zaf muhîm î. Di bingehê tarîxê civatê esasî de cinî, xoza û civatî fina hîrê sutunan ca gênê. Loma têkilîya tarîxê cinî û tarîxê civatî xisûsîyetêko zaf muhîm o. Wirdî yewbînan temam kenê û bê yewbînan nêbenê. Civatê ke biwazo tarîxê xo bimuso û fam bikero, hewce yo ke tarîxê cinîyan baş bizano û baş fam bikero. No semed ra zanayîş û famkerdişê têkilîya di beyntarê cinîya azad û cuya azade de qabê roşinkerdiş û famkerdişê tarîxî yo heta nika di tarî de mendo û roşinbîyayîşê civat de zaf muhîm o. Di bingehê formê mordemê azadî, civata azade û cuya azade de cinî, tarîx û civat estê. Nî her hîrê sutunê qedîmî bi yewbînana girêdayî. Estbîyayîş, çinîbîyayîş, qelsbîyayîş û xurtbîyayîşê înan girêdayî yewbînan î. Înan ra yew qels bibo, yê bînî zî qels benê. Yew xurt bibo, yê bînî zî xurt benê. Yew çinî bibo, yê bînî zî çinî benê. Di tarîxê civatî de hîsîyatê xobîyayîşî esto, hîsîyatê yewbînî ma esto, hîsîyatê hetkarî û cuya kolektîf û komînale esto. Estbîyayîşê înan yeno manaya merg û çinîbîyayîşê desthilatdarî dewlete. No semed ra yo qabê çinîkerdişê înan di serre de hêrişê cinî kenê. Stratejîya înan a yewîne bê rûmetkerdiş û çinî hesibnayîşê cinî yo. Wazenê cinî di tarîtîya tarîxî de bimano û qet roşin nêvîno. Cinîya ke bi tarîxê xo, bi heqîqata xo nêzana, neçar manena ke tarîxê mêrdî yo dijminê xo û civate qebul bikero. Tarîxo ke estbîyayîşê cinî înkar keno û cinî çinî hesibneno, bi cinî danê qebulkerdiş. Bi nî tarîxê mêrdî xulamtî bi cinî û di şexsê cinî de bi civatî danê qebulkerdiş. Desthilatdarî dewlete bi nî çinî hesibnayîşî wazenê di şexsê cinî de civatî tarîxê xo ra, heqîqeta xo ra, kok û ruhê xo ra dûrî bifînê û vîrê civatî ra vecê û bi civatî bidê vîrîkerdiş. Civatî çiqas tarîxê xo ra, heqîqeta xo ra dûrî bikewo, endêke hedrîk beno ke tarîx û heqîqeta desthilatdaran qebul bikero. Civatê ke tarîxê xo ra, heqîqeta xo ra dûrî kewti, estbîyayîş û xobîyayîşê xo ra dûrî kewena. Civata ke tarîx û heqîqeta desthilatdarê xo qebul kerde, hênî nêeşkena fîna xo, fîna roştîya xo biciwîyo, nêeşkena goreyê raştîya xo, xo ray ra bero û nêeşkena qabê xo û civata xo awankerdişan pêk bîyaro. Mordemê na civate zî nêeşkenê vacê ma azad î û azad ciwîyenê. Qabê ke azadîya xoza û civate pêk bêro, hewceyê di serre de cinî azad bibo. Qabê ke cinî bişikîyo azad bibo, hewceyo no estbîyayîşê xo agêro û ro kok û ruhê xo bigêro, ro vînîkerdeyanê xo bigêro û kam cayî de vînî kerdê, ewca bivîno ke bişikîyo fina verê coy azad bifikrîyo, azad bivacîyo û azad têbigêro û rol û mîsyonê xo yê civatî bîyaro ca. Di xoza civatî de hetê hûmare ra zêdîbîyayîş, hetê qewetî ra girdbîyayîş û xurtbîyayîş, kamil û mayîndebîyayîş û garantîkerdişê werdewamê estbîyayîşê xo esto. Qabê eynî hewcedarî bi estbîyayîşê tarîxê raştî esta. Tarîx nasnameyê mordem û civate yo. Zanayîş û şinasnayîşê tarîxê civate, zanayîş û şinasnayîşê xo yo. Roşnbîyayîş û averşîyayîşê civate bi xo zanayîş û şinasnayîşê mordemî mumkun o. Çinîhesibnayîş, înkarkerdişê tarîxê civate, înkarkerdişê estbîyayîşê civate yo. Bênasname verdayîş û çinîkerdişê civate yo. No bişaftino herî xerab û herî xedar o. Civate ke biwazo bi raştîya xo, bi nasnameyê xo, bi heqîqeta xo bicivîyo û estbîyayîşê xo verdewam bikero, hewce yo ke verê xo de bido tarîxê xo û tarîxê xo yê qedîmî bizano û bişinasno. Azadî di hema wext de pawitişê nirx û rûmetê xo yê civate yo. Loma ma eşkenê vacê azadî exlaq bi xo yo. Civata ke exlaqê xo vînî bikera, nêeşkena estbîyayîşê xo bipawo û verdewam bikero. Di hema wextî de exlaqê civate vîrê civate yo. Mordem nêeşkeno azadî bê yê exlaqî, exlaqî bê yê azadî bifikrîyo. Î temamkarê yewbînan î. Qabê estbîyayîş û xurtbîyayîşê exlaqî, estbîyayîşê azadî ferz o. Cayo ke azadî nêbo, mordem nêeşkeno ewca de qalê estbîyayîşê exlaqî bikero. Hasilî, zanayîşo şaşê mordemî ver bi teorî şaş beno. Teorîyo şaşê mordemî ver bi pratîk şaş beno. Pratîko şaşê mordemî ver bi cuyî şaş beno. Zanayîşo rastê mordemî ver bi teorî, pratîk û cuyî rast beno. Qabê cuya raste hewcedarîya ma bi zanayîşanê rastan esta. Bi zanayîşanê nêrastan mordem nêeşkeno rast biciwîyo. Fikrê mordemî çi bo, zîkrê mordemî zî o yo.